Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC mung na kyik hkai magam dap kaw nna, KBC nsen mung na online TV lamang hpe shapoi ya nga ai hku re. Ya jan kaw na 2018 ning January 13 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe ngai Shi Gaw Yawm Zung Li hku nna hti shana tang madun mat wa na re. Myen mung Hkalup Hpung Ginjaw MBC zuphpawng shiga. Myen mung Hkalup Hpung Ginjaw a 2017 ning dawdan kasa hpawng hte 123 lang na MBC hpung shawa hpawng hpe 2018 ning January 9 ya kaw nna 14 ya laman, Lahu Hkalup Hpung Ginjaw, Nawng Hpa Lahu Hkalup Hpung Nawku Jawng Wang kaw, နိုင်ငံတော်တည်ဆောက်ရာ၌ နိုင်ငံသားကောင်းအဖြစ် ပါဝင်ခြင်း Good Citizen in Nation Building ngu ai ga baw hte galaw nga ai lam chye lu ai. Zuphpawng hpe daw lahkawng hku nna hpawng sa wa ai hta, January 10 ya hte 11 ya shani gaw dawdan kasa hpawng hte Myen mung Hkalup Hpung Ginjaw ningbaw ningla ni, magam gun ni, ginra hte Rudi myu hpan, လူမျိုးစုနှင့် ဒေသန္တရ ginjaw shagu na dat kasa ni marai 349 sa du shang lawm bawng ban lai wa sai. January 11 ya kaw nna 13 ya laman gaw MBC shawa hpawng kaba rai nna, ginra hte Rudi myu hpan hkun kaw nna shawa kasa ni, laksan saw shaga da ai maigan manam ni yawng marai 1600 daram shang lawm ai, manap chyum laika sharin ai lam hpe numla ramma hpung sara ni hku garan nna sharin ai hta, la ni hpe gaw KBC kaw na Rev. Doctor Saga Hkyen Naw sharin ya ai hku galaw lai wa sai. Dai hpawng hta Myen mung Hkalup Hpung Ginjaw a 2018 ning kaw na 2022 ning mu gun ladaw a ningbaw ningla nnan ni hpe mung lata san shagring da ai hta, ningbaw Rev. Doctor Maung Maung Yin, MBCU, ningbaw malai langai Rev. Dennis Ngun Htau Man, ZBC, ningbaw malai lahkawng Doctor U Byit Ja Bu, KBC Kachin, amu madu Rev. Thang Chying Lian, Tedim Hkang Hkalup Hpung Ginjaw, ningtau amu madu Robert Paul, Lahu Hkalup Hpung Ginjaw, Sut hte Kunting Sarama Nan Tu Za Mu, Sam Hkalup Hpung Ginjaw ni hpe jawm lata san shagring da lu sai. Dai hpawng hta KBC hku nna rawt tang ai ten, KBC amu madu hku nna, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hta byin hkrum hkra nga ai majan hte hpyen yen ni a lam hpe tang madun dan sai rai nna, dai zuphpawng kaw laksan akyu hpyi ya ai lam mung galaw lai wa sai. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC a dat kasa ni hku nna gaw, dawdan kasa hpawng daw hta marai 44, hpung shawa hpawng daw hta marai 170 jan shang lawm lu sai lam, du sa ai KBC kasa ni yawng hpe kyeng dung ginwang ni hku nna lusha da mi hte hkalum daw jau ai lam chye lu ai. Zuphpawng ten laman ginjaw hte ginjaw shingjawng lamang ni galaw lai wa ai lam ni hta, Chyum laika shakrai shingjawng ai kaw KBC Kachin ni nambat langai, ta din volleyball shingjawng ai hta Sagaw Kayin Hkalup Hpung Ginjaw ni nambat langai, ka din shingjawng ai kaw Lahu Hkalup Hpung Ginjaw ni nambat langai lu mat wa sai lam, 13 ya shana gaw kwaya shingjawng ai lam galaw na re lam chye lu ai. Shana na ten ni hta Madu buga hpung ni hte Lahu chyum jawng ni hku nna mahkawn, htunghking ka hkrang ni hte hkap tsau hkalum la ai lam, GMBM ngu ai Golden Myanmar Baptist Mission ni a gangbang hkaw tsun ai lam, CMF ni a yu ngwi pyin ra ni mung galaw nna grai ngwipyaw awng dang ai hte galaw lai wa sai lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.